To pini labangso channel along kelang ajirpi jirpo atum, pini ladak itum chinghon Arnam aban lo, alangli mo pen pulo je Baptist amondoli along. Dipluso Baptist amondoli alangli dihin rimbang lo, alangli dak ke Ronghanghem ho. Lasi neli ladak aphrang labangso Christmas aphuthak alam karju ahut kevang ahut alanglitum neliphan nangkerun nangthaidun ekdom mesen mesen asa nangpidunlo lapen cake ta nangpidun jo, la cake hai si nangpidunlo lapen biscuit ason ason nangpidunlo jo. Lasi non nelitum kecho apot lasi neli alanglitum akeru kethai aphuthak apot neli akejoi si kelonglo. Apotsi neli tangda pikang muve neli Arnam ardom pikang lang. Arnam ardom sina. Mesen arlung lapen mesen ahi mesen alang si non chingpon nang bai anut. Non kechoji aphan alang nang birta keme asai aphan. Alangtum ning keme pen hem pen aphan ahir chumi arni arni anta nang pen kerap pitha pusi. Jisu nangphan si. Pen itum adap prang apor. Hodai pen nangphan ning arong pen chetonglo apotsi itum ahemphu Jisu anut pen amen aphan kero pen nangchorom lo. Amen. Amen. Sa kayun pilo jo. Christmas ajorpan lo. Christmas aphan si non chiru chai bomlo. Si. Rohang saho, nanglitum pining ke Arnam nangpekiti ke bahar ko-an van longlo? Oh, nelitum Arnam ahirjume pen pining sok chovanlo. Bahar ko-an lo nangli? Sok. Bahar chovan longlo nelitum. Kadokave bahar pharo isi ra bahar thomkep ra throk an do nelitum. Ko-an ahidi adang do lonte? Nelitum Arnam nangkepi ahidi pa longni do. Elong abang chiri pho do. Lapen elong abang chiri thom do. Chiri pho pen chiri kethom. Chiri thom hala hi chiri pho abang ke nelitum methang si choklemlo. Nelitum hem isi kadokave cherap chiri pen itum a-ik atum pen. Osomar atum pen. Lapen elong abang ke nelitum bang si paklem, adihi mane. Adihi si paklemlo. Chiri kethom. Adap abang chiri kethom do. Lapuson lo, laso longni pen nelitum bahar pharo isi ra bahar thomkep ra throk an nelitum chovan longlo. Chiri sirkep. Chiri sirkep an do. Chiri sirkep pensi bahar pharo isi ra bahar thomkep ra Kethrok. Throk. Total ke soselo, the mane hedi, nelitum kechovanlo. Lasi elong abang ke 134 lo lapen elong abang ke achiri thom lo abang ke kadokave bahar throk nerkep ra phli. Ke nelitum abang ke la chethak el hin si nangphan nangthan chot lo. Ada abisi lang. Abisi lang. Lasi pini alanglitum Arnam kipi asok ongdung dolo, alangtum achiri, ahidi chiri sirkep pen setame alangtum bahar pharo isi ra bahar throksikep an asok alanglitum longlo. Lasi alanglitum aphan Arnam kipi akhi pen alangtum dojoiji si alangtum ladak sami alangtum akhi chipilo. Lake Jisu Khristo ahirjume lo. Lasi non alanglitum nangkelang do atum an aphan sami akero pelo, lasi neli alanglitum along pen Christmas ajorpan mesen kecholong apot tame nanglitum aphan ta akero pelo. Cholo sa. Lasi.